Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ателедебатқәа хацыркхоит февраль 21 инаркны. Акандидатцәа зегьы аефиртә аамҭа еиҟараны ирыҭахоит, хәыда-ԥсада 18 минуҭ рзалхуп. Урҭ рахьтә 15 минуҭ ателедебатқәа, 3 минуҭк агитациатә роликқәа. Ахә зыхшәаатәу аефир акәзар, уи уажәнатә иалагар алшоит. Иара шьақәгылахоит 5 минуҭк иҟоу агитациатә роликқәеи адырраҭара алахәхаразы 10 минуҭки рыла. Ишыжәдыруа еиԥш, лассы имҩаԥысраны иҟоуп Жәлар реизара адепутатцәа ралхрақәа. Убри инамаданы Ацентр алхратә комиссиеи Аԥсуа телехәаԥшреи иаԥырҵеит аԥҟарақәа, агитациа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы ишаныԥшуа ҳзырбо. Убри иахьа ҳалацәажәар сҭахуп. Аконституциатә закәан излаҳәо ала, доусы акандидат еиҟараны хәыда-ԥсада аамҭа рыҭахоит. Насгьы еиҟараны аҭагылазаашьақәа рыҭахоит ахәԥса змоу аамҭа ахархәараан. Ателедебатқәа мҩаԥысуеит алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоу адепутатрахь акандидатцәа рыбжьара. Алхратә кампаниа аламҭалаз Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра аканал аҿы имҩаԥгахоит 35 ефир ателедебатқәа, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа шаҟа аҟара. Урҭ реишьҭагылашьеи аефир ахь ианҭыҵуа амши алырхуеит алхратә комиссиа хадаҿы ацәҭаԥсарала. Ателедебатқәа цалоит есыҽны ахәылбыҽха асааҭ 9 инаркны 11 рҟынӡа. Уи ахыԥхьаӡареи аамҭеи рхьыԥшхоит алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы акандидатцәа рхыԥхьаӡара. Ажәакала, ҽнак ателедебатқәа ирыҭахоит сааҭки бжаки ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инал Лазба. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан убасгьы акандидатцәа зегьы ирымоу аамҭа рхы иархәаны рыпрограмма иахцәажәар, рхы ӡырыргар, рпартиа атәы мамзаргьы актуалра зҵоу азҵаарақәа рзы ргәаанагара рҳәарц шыҟало. Иҵегь инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп агитациа шымҩаԥысуа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы азакәан ишаҳәо ала, аҳәынҭқарратә бызшәала, насгьы урыс бызшәала. Ҳара иҳамоу аԥышәара убас ҳнарбоит, ателедебатқәа аефир анцо аан, акандидатцәа ирыцааиуеит рыдгылаҩцәа. Убри азыҳәан ҳаргьы ҳахиоуп, иҳамоуп хазы ирхианы ауада, иааиуа асасцәа зегьы убра ишиашоу ицо аефир иахәаԥшырц рылшоит. Аха иргәаласыршәар сҭахуп, Аԥсуа телехәаԥшра режимтә обиектуп, убри аҟынтә аусура ахьымҩаԥысуа егьырҭ ауадақәа рҿы анеира иҟалаӡом. Агитациатә роликқәа ракәзар, ироуа 3 минуҭк ахыхь ателерадиоеилахәыра ирнаҭоит ахәԥса зыхшәаатәу аефир 1000 мааҭ минуҭк азы, аха уи 5 минуҭк иреиҳамхароуп. Ҳара ҳканал аҿы иара аролик ахаҭа аҟаҵара иартәоит 12 000 мааҭ. Дара аефир ахь иҭыҵлоит асааҭ 3 инаркны 11 рҟынӡа. Иара убас Аԥсуа радиоаҿы акандидатцәа хәыда-ԥсада аамҭа рымоуп 5-5 минуҭ. Иҳәатәуп уажәтәи ателедебатқәа рҿы алхыҩцәа рызҵаарақәа ишиашоу аҭира шрылымшо. Згәаанагара зҳәарц зҭаху Аԥсуа телехәаԥшра асоциалтә ҳақәа рҿы иҟоу аофициалтә даҟьахь инарышьҭроуп. Урҭ азҵаарақәа атемала еихшаны адепутатцәа ирыдгалахоит. Аефир ахь аҭыҵра амши аамҭеи алнахуеит алхратә комиссиа хада ацәҭаԥсара инақәыршәаны. Акандидатцәа аефир ахь аҭыҵра мышк шагу рҽанырҵароуп. Сима Аргәын, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.